Tuni lha hin ka koi nom chu ipi ham tile, tuni lha hin surrender kei jeh ahi ti pa hi ka seidoh nom e. Kei jeh ahi ti seina dinga chu i vet na hile, hiche hi Nineveh khopi a Assyria te dinga a khopi le nu capital khat ahin. Hichea chun alunglai lungtah a chun hiche hi amaho hi vaihomna mun, hiche capital city u. Nineveh hi Assyria dinga capital city u ahin. Hijeh chun Israel te sohchang ho kibol gentheina mun, pichaltanna mun ahi jeh chun Pathen in Jonah koma chun thu apen. Jonah, chen lang hiche Nineveh khopi te khun achonsetnau khu ka koma hung lhung tai. Ni 40 sunga hi alung ahei lou uva le, akhopi khu ka le bulto ding, akhopi khu ka halbam ding, akhopi khu ka suhmang ding ahitai. Hijeh chun gachen lang, kipah tah in lang, hiche Nineveh khopi te khun alung ahei theina diuvin, kipana thupha alung ahei theina diuvin kasei tan, na gache ding nasei ding ahi, ati tan. Hiche Pathen in Jonah koma aseina chun Jonah in ipi asei tam? Kipatdoh in lang khopi lentah Nineveh khopi khu gachen, akhopi demnan thu gasei in lang gasam tan. Ajeh chu agitlounau keima angsung geijin ahung kaltou tai ati. Ahivangin Jonah chun akipatdoh in, akipatdoh nolhin Pakai angsunga kon chun Tarshish lang jam dingin akigo tai. Jonah chun Joppa langa achesuh in Tarshish lang jon dingin pong in neikhat akhup kha tan ahi. Pong khat chu ready a, ani kisem a, ahilou le che ding sadem a, ani chu ajon. Ache phat chun, ama hin Jonah chun Joppa langa achesuh tan, Tarshish lang jon dingin kong in neikhat chu atou tan. Hichun aman jong konga akitol mang del tan, ache tan, ache le aman kong sunga chun ache in. Anoi nung peina hon akisel tan, thipchan in agamu tan ahile, hilai ache jing lai u chun khopi le goipi tin akino tan ahile, hiche twipi chun hiche kong in nei chu ahin noh tan, ahin nohna a kon chun mi jouse hin captain pa in asei tan, O, tunin hiche agihna po ho jouse hin lelha tauvin tin, hiche ajangkhaina ding chun mun chom chom a pat a hung hon, athilpoh ho jouse agih ho, ahilou le lang chom chom a agih ho, hitichun athil ho jouse chu ajan theina ding pen chun alelha tauvin ahile, hinlah gopi, huipi, twipi chu athim deh pon, atang deh pon ahile, achaichaina in kong chu ahin tum keh pai ding phat hin, hitin ipi abol tam tile, kong in neipa chun, captain pa chun hitin asei tai, mi jouse koma chun, Hingjing Pathen, na ka Pathen, na Pathen kom uva taona nei tauvin, thumna nei tauvin. Itiham khat a alung ahei kha a, alung akhaikhia a, hiva kona chu eihuhdoh kha ule. Hiche jeh chun, nangho kinemsah tah in Pathen koma thum tauvin, aman itaonau ahin ngai kha ahile, eihuhdoh thei diu ahi, hichun tao tauvin, tao tauvin tia mipi ho chu. First time a chun athil alo ho apai mang uvin, atang deh pon, a second na a chun, achaichaina a chun, athi pai diu, kong in nei chu akeh ding phat leu chun, hitichun taona mang tauvin, na Pathen, na Pathen koma taona kilhan tauvin. Pathen alunglhai a, ahilou le eihuhdoh kha uva ahile, eihuhdoh kha uva ahile, alungset eichan kha uva ahile, hitichun taona mang tauvin ati. Ache, ache, kong in nei sung chu abonchakei a mipi ho chu agatho lhim a, ahilou le taona mang lou ho koma chu taona gamang uvin tia, aban ban a gache a, step step a hung kalsuh le, achaina hin, Jonah kiti pa hi, kong in nei adan dung noi nung pen a chun ama hi ana numu in, ana nahai liu jingin hitichun nomtah in ana mun ahile. Hilai chun asei tan ahi. Ipi ti dan a kong in nei a hibanga kigenthei ta a, ahilou le gin gentheina kitho ta a, mi tampi hitia hinkho mang ta, nang imacha kho hephalou a hi lum jing nahi nalai ham Jonah, ti chun asei tan ahi. Hiche asei phat chun, ipi ti tam tile, Jonah chu adong tan, nang hi hoiya kona hung kon nahi a, ahilou le ipi ti dan a hi nang hi nomsel a, lungmongsel a hilai mun a hi kichol nahi ham Jonah, ati tan. Hilai hin adohna a chun, Jonah jong chun hitin asei tai. Chutah chun min jong Jonah adong uvin, ipi jeh pentah a hi hiche thilse hi ichung uva hung guilhung ham, neiseipeh tem uvin. Ipi natong mi nahi ja, hoilama kona hung kon nahim, nachena gam hoilai ham ja, namite a kona hung nahim, atiuvin ahi. Koi mite, koi phunga kona hung nahim, ipi natong nahim, ipi bol nahim, ti chun adong tauvin ahi. Hilai hin Jonah in ipi asei jam, Jonan jong chun ajah uva, aseijin hitin asei tai. Keima Hebrew mi kahin, twikhanglen le leiset sempa Pakai van Pathen chu ging jinga um mi khat kahi. Thil jouse sempa Pathen ging khat tah a um kahi. Hichun mihon jong akicha behseh jeng u tauvin. Hijeh chun Jonah jah a asei uve. Achutile ipi ba nabol kha hitam, atiuvin ahi. Aman aseina chun mite koma chun, kei hi thil jouse sempa, thil ijakai neipa, thil semtupa Pathen, ama chu ging khencha hinkho mang mi kahi, ati phat chun, miho hin athusei a kon chun akicha uvin, hitichun adong tauvin ahi. Ahile nang hin ipi bolsetna nanei hitam, na Pathen angsunga, ati tauvin adoh nauva. Hichun miho jong kicha tah in aum uvin, adoh nauva hin ipi asei jam. Hijeh chun Jonan jong aseijin, achutile ipi ba nabol ding hitam, tia ati uva adoh le, ijeh inem itile aman aseipeh paipai, Jonah chun Pakai angsunga kona hung jamdoh ahi ti miho chun ahetdoh cheh cheh tauvin ahi. Jonah thusei a kon chun, ama hi hingjing Pathen in angansena, Nineveh khopi hiche kisumang ding adei jo jeh a, ama lunglam a chun hung jamdoh ahitai ti chu ahe tauvin ahi. Ahile ipi jeh a Jonah in asei, chulai a Nineveh khopi chu halmang ding, Pathen lunghanna chansa halmang sah ding ati agon ham tile, Israel mite thu kitanna, ahilouva le hitia chu administrative, akhopi sung uva center capital mun ahi jeh chun, hitia bolgim gentheina atohnau mun ahi jeh a, ama hi thangtom kisa a, hiche Pathen in angansena chu don louva ama hi jammang ahitai ti chu mi jousen ahe tau ahi. Pathen angsunga kona hung jamdoh ahitai ti chu ahe tauvin. Hijeh chun Jonah in mipite angsunga aseidoh phat chun ama in akigim tapon ahin sei tan ahi. Hichun surrender kitipa hi angaikhoh dan, kei jeh ahi, tipa chu iseidoh anom ahi. Iban uva le vannoi leiset a hin, insung jong aboi jin, u le nao kikal a jong aboi jin, aban teng le khosung vengsung society sunga jong boina, boina jing. Ahilouva le gamkhat le gamkhat a chun boina, boina hi jing. Ahinla, hitobang dinmun ahina hin, min angaichat pen chu ipi ham tile, mi ni kikal a chun akitomo a, ahilouva le hinkho aman kha ahile, khat papa chun khat chun, oh, kei jeh ahi, forgive me, peace, surrender, na. Surrender, peace, kei jeh ahi atia le chun khat chun akhut alha teitei lou ahi. Tuin jong Ukraine te Russia te khun gel hen lang, amani khun hitin sei hen lang. Oh, Ukraine te khun, Russia te khun ahilouva le, Russia te khun alen jo hin Ukraine te koma khun, nei ngaidam uvo, keiho bolkhel jeh, keiho hetkhel jeh ahi ti hen lang. Peace ti jeng u hen lang hile, Ukraine te jong kingaidam ding, Russia te jong kingaidam, ani gel uva kingaidam to diu ahi. Ahinla, iban nai le, hiti chu hita louvin, kei jeh ahi ti thenmona kinom mong mong lou. Minun jong, mipa in jong, abolkhel aum a le, kei jeh ahi ti teitei thei talou. O, ama jeh ahi, ama jeh ahi. Jan lha lam chun isei tauvin. Eden hon a, mihem chonsetna lha chun iban nai le, apicha la tan a chun Pathen in, O Adam, tia akou a chun. Ama in kei jeh ahi, Pakai nei ngaidam in ti hen lang. Ahilouva le Eve jong chun Pathen koma chun, Pakai, kei jeh ahi, nei ngaidam in ti hen lang. Gul chu mo da hen lang hile, abonchauva chun ngaidam chang diu hin. Hinla, kei jeh, nang jeh, ama, ama, ama. Koimacha mitmo nom talou, koima kei jeh ahi ti nom talou. Hiti hi jeh ahi, inam sung uva jong hi iban nai le. Kei jeh ahi ti kiholmo ta, thil khat aso a le, kei jeh a boi ahi ti kiholmo ta, aching them ding, ahoi pen ding, ahe pen ding a akichu phat u chun, boina jing, boina jing, suhlhat mo hel a, hinkho iman nau hi koi jeh ham ti chu kigel u hite. Tunin lamkai hon, lam chom chom a lamkai pu ho Pathen status a koipeh ahin, mi hausa ho jong chu Pathen in atunpeh a, ama kona chu Pathen miten amu uva, ama Pathen hi Pathen dih ahi ti amu theina diuva chu Pathen in sangtah hi status a koipeh chu ahi. Hinla aman khel ji tauvin. Abol thei nau, mipi angsunga dinga mipin alhandoh ho jong, iban a le tuin inam sung uva, i society sung uva hin, ilhan ho jouse jong chu eiho a dingin chun thangkamna in tampi apan lo tan ahi. Hiche ho chu hoiti jeh ham tia le, amopohna ahina kihet louva, ahilouva le kei jeh ahi, kanampi kei jeh ahi tia dinpi ngamcha lou, kei jeh ahi ti anop lou jeh uva chu, hinkho manna tampi umda ji lou ahi. Ahinla Jonah vang chun ipi asei tam achaina in, chuphat in amahon Jonah jah a asei uvin, Twikhanglen kinongpi hi athip theina dinga, nang hi iba kalo diu nahiu hitam ti chu aman adoh nau chu ahi. Mipi ho chun alungdong tauvin ahile, lungnatna ding neilou phat chun, ama hi, ama jal a kona hi, ama jeh a hi, Pathen in eiho jouse chunga hi hupi le goipi ahung kithosah a, hichea hi thigam dinga hinkho iman u ahitai. Hijeh chun, Jonah, ipi kalo diu nahitam, tia adoh nau ahin Jonah in aseina chun, Pathen koma hung jam ahi jeh chu ahetdoh tauvin, Jonah adong tauvin, hupi le gopi kithoh a, huhhing kachan theina diuva ahile, eihuhdoh theina diuva hi, ipi lampi, ipi kabol uva le, nang hi ipi kalo uva le, hichu ithip thei ding ham, atiu le. Jonah in kipah tah in ngai in, Jonah nu sim bang chun, hichea hin Jonah chun ajah uva aseipeh in, nei dam uvin lang, twikhanglen laiya nei lelut jing uvin. Chutile nangho din twikhanglen hi thip tante, ajeh chu kei jeh a hi hiche tobang khu hui le go kithoh a, twikhanglen anu ahi ti hi keiman kahe nai, hiche hi nangho nahin phah lo jong ahi bouve, tia kipilhahna nei tan, kei jeh ahi, ati tan ahi. Kei jeh ahi, hijeh chun, hiche twikhanglen athip thei a, gopi huipi ho athip theina dingin, nei dam uvin lang, twikhanglen a nei lelut leu chun, huipi gopi hi thip tante. Hiche jouse, thil jouse sona hi kei jeh ahi, hijeh chun, hiche twikhanglen a nei lelut tauvin, tia surrender, kipilhahna anei jeh a chu, amaho kikal a chu channa um a, Pathen avahchoi uva, hingjing Pathen pa chu avahchoi lou ahitai, ti chu kaseidoh nom e. Tunin thu khat ga kisei ta ding le, phat masa a accident kana toh jingkah jong kana sei tan, hilai a chun khonunga haosapu na seina chu ipi sei ham. Pastor pa, nangma khatvei a gari hiche lai a BM khat na, PMGSY a na atoh hilai, thei jing kei ahin, hilai a na pastor pau chu ama tobang a chun mi jousen Pathen hou le, keiho jong photna Christian kahung lut diu ahitai, ati. Ama jal, nang jal in Pathen athangvah uve ti, ken jong katoh in. Gari kasemsah louva, ahilouva le accident katoh a, kamo ngaidam jeh a chu hitia chu asei u hintam kati le, ahipoi, pastor pa. Hilai a nakisukha nia chun nahinna kona chu amaho hin, nangpa umpipa Pathen hi Pathen dih ahi ti chu amu thei u ahi. Ipi jeh ham itile gari asunga lut ta a, akangtong kha ta, nang nahin chu hitobang dinmun a chu koima kou hing lou ahi. Hijeh a chu nangma hilai a nadomdoh a chu, keima chu eidomdoh a chu, nadomdoh a chu, mi khat a Pathen pan ahuhdoh ahi bouve ti hi keiho koma kon akithang e ati chu. Meilhei ho lah khun, leikai ho lah khun akithang in. O, hilai a Pathen ahuhdoh pa, Pathen chu, Pathen aumpi jeh a chu ahuhdoh ahi bouve, chuti lou a, a Pathen pan ahuhdoh lou a le thi dei ta bouve, ati chu. Ahile kasei nomna pen chu ipi ham itile, tuni hiche lai a hin ama jeh ahi tia, Jonah kipilhah jing a chu ivet na ahile chun, Jonah chun, Jonah akipilhah jing banga, thi ding ngapcha akipilhah jing chun, ama amitmona, asuhkhelna akihet in aphongdoh in, surrender akibolna pa chu avet na le, midang in jong ama jal a kon chu ale lhalha u chun, Pathen in a surrender pa, a surrender na pa chu Pathen in angaidam paipai jing in akipilhah dan chu, o, Jonah in abolkhel akihet ta. Mihem in abolkhel akihet na, ahung kinunghei a le Pathen in phattheiboh achang e ti chu iseidoh nom uvin ahi. Ahile hilai in ivet na le Pathen in ngaidam achansah jeh chun ngapi kamleng tah in ale lhah chun ngapi ready sa in ama dingin ana koipeh kit tan ahi. Ama chu kisel sel hen lang, mi lah chun ana sei uva chu captain pan ana sei a, ahilou le kong vaihom hon ana sei a chun, ama chu tao le hel um hen lang, ahilou le kisel gu hen lang, aning gu a hin kisel hen lang, thimchan in imacha sei louvin um jongle, ama jal a chu mi jouse chu thi lo tete diu chu ahitan ahi. Ahinla Jonah jong ahetan, kei jeh a hi o Pathen lunghanna kachunga hung chu ahitai. Kei jeh a hi mi jang jouse jong hin hiche gingentheina hi athoh lo ahitai ti pa chu ahe ahi. Hijeh a chu ama akipilhah phat chun Pathen in ngapi mangcha in, ngapi oi sunga chun ataona ding jong hilou, nang the thu a hinkho amanna, dil sunga ngapi oi sunga chu atao ji, ima ji umlou ding, ui the thu jing ding ahi. Ngapi in aneh chu ivet na le, nga neo neo ho, ahilou le ui athang ho chu agil a chu dipseh jing ding. Hilai lah chu ga ngaito le, Jonah chu ivet na le chun, hilai lah Pathen koma Pakai nei huhdoh o, Pakai nei ngaidam in taona aman ni chu, taona aman na lou dinga amun a chu taona aga man ni chu. Pathen in ataona asangin ahile ni thum jouvin, lapam lama hin alo kit tai. Hichu Pathen in agon ahi. Ahile hilai hin Jonah tabang chu tuni a achaina kasei nom chu. Jonah banga chun, eima hin kakum le Pathen in eingansena, Pathen in hinkho eimansahna chun ama dong louva, aphatthei bohna a kon chun jamang mi tampi aumin, mipa tampi vahmang aumin. Mipa avahmang a le, minu vahmang ding hetsa ahi. Minu avahmang ahile, chate avahmang ding chu hetsa ahi, ti chu tunia kaseidoh nom in ahi. Sopite ho. Christa insung mite ho, athah pen ga gel u hitin. Hiche laiya kasei nom na pen chu ipi ham tile, surrender kei jeh ahi. Tunin Christmas iman nau hi athah pen, o, kei jeh ahi. Jesu Christa in, mihem a hung peng a, leiset a hi gingenthei a hung thoh a, jum le jachat ho jouse pailha a, kei khel a hi cross a hung thi hilai em, ti nangma natahsan a nakigel a hile. Sochatna nangma um ahi. Christmas dihtah chu nangma naman ding ahi. Hijeh chun tuni in Jonah in vang amitmona akihet in Pathen in anuse pon. Pathen in phatthei boh achansah joh in. Pathen in hatna ape joh in. Hichun anung in, o, agache in Nineveh khopi a chun Pathen ngansena dungjui chun agache in Nineveh khopi chu lentah ahi jeh chun alhei tho in, alhei ahile beng na a pat a chun, beng ning a pat a chun ahung lhei in ahile, alet jeh chun kimkhat chun, o, Nineveh khopi mite, ati le, beng khat adalha. Abana che kit ahile, nalung hei uvin, nalung nahei lou uva ahile, chulai khopi Pathen in ahin sugam ding, Pathen in hiche meiya aleu vam ding, Pathen asuhmang ding ahitai. Nalung hei uvin, ati a, hiche ahung kihou khom uva ahile, a-o japha chan, beng chena ahung na chun, a-o japha chan chun, ahin suhto uva le, Nineveh mite, Pathen lungsatna nachang tauvin, hichun nalung nahei uva ahile, nahei lou uva le, hiche khopi hi Pathen in asuhmang ding ahitai, ti chu, apao abeng beng a, ajah u thucheng chu ahin gop khom uva le, hichan gei hi pat chun lengpa in mi jouse asol tan, mi jouse koma chun akhom khom in, o, khao rim pon akisil uvin, hiti chun kineosah ten but baila hin akilih jing uvin, abohkhum uvin, Pathen koma ngaidam athum uvin, taona aman uva ahile, Jonah jeh chun Pathen in Nineveh mite chu alung ahei jeh uvin Pathen phatthei boh achansah in, ahuhdoh in, akhopi chu huhdoh in aum tan ahi. Ahile tunin nang le kei jong chu Pathen in angansena chun, Ephesi bung 5 lama khu ivet na ahile, Pathen in mipa, instant family, anu, apa, anu, acha, tia hi anganse a koi hi in role apeh cheh insung family. Insung ape ahi jeh chun mipan jong amopohna apen, minun jong amopohna apen, chate jong amopohna apen. Hiche ho jouse chu family a icheng khom uva ahet chu Pathen ahin, Pathen tundoh, Pathen phusa, hiche family ahi jeh chun ama jaolouva chun nangma chihna, nangma thepna, nangma boltheina, chule nangma hina chu hiche inchen hi sah ding nagonna le, Babel insang ho sa ho tobanga chu chim thotho ding ahi, ti chu kaseidoh nom e. Babel insang sa ho chun ipi ti asah uvem tile, o, Pathen dungchan phah na ding, van chu aphah theina ding, tia chu amoi, aban ban a asah uva le, Pathen alunghang behseh in, amaho akihou theina lou diu, asah chai theina lou diu chun, apao chu akihettohsah tapoi, amaho chu insung khat, family khat, nam khat ahiuve, hinla, hiche apao chu akihetto thei tapon ahi. Hiche bang chun tunin imat na le insunga hin, Pathen achen louna le, Pathen thata Satan in vaihom teng ahile, pao kihettona, ikihou theina ve chun pao kihettona hi aum tapon ahi. Pao kihettona iti teng ahile, inop khat nopna, ahilou le Pathen. Eiho chu hat mama jing ahivanga khat in Pathen hephalou, ahilou nop nop a hinkho mang, chu pao cheh cheh lah jing. Ahile hilai chun family ahin pin ahin tun ahi. Hiche Pathen pa chu ama chu, ama lungthim a chu ama idoh lou uva ahile, hiche isuccess lou ding, ilolhin lou diu ahi. Hiche lolhin theina dinga chun ve, tuni in athah beh in nalungmon hinam, ahilou le tunin ga kigel u tin, tunin thi ding hitale chun ipi nagel tadem, lungmonna chu nanei hinam, tuni in ve. Ipi jeh a inam sung u, society sung, houbung sung, ahilou le insung boi ham tile, kei jeh ahi ti hi koima aum ta, aum thei talou jeh ahi. Hijeh chun hiche Jonah in kei jeh ahi tia midang tampi huhhingna chan bangin nang jong kei jeh ahi tile chun, na insunga chun damna um intin, kipana um intin, lungmonna um intin, nanga kona chu huhhingna ichan thei diu ahi. Jonah jeh chun midang in jong Israel Pathen, Jonah Pathen chu Emmanuel Pathen aumpi e. Pathen in, o, ama jal a kon chun huhhingna chang uve tia min ahet na. Keima thilto a, tua min hon asei banga chun ivet na le, ama jal a kona chun mihem khat chun hinkho namanpi a, nanga kona chu, o, ama Pathen chu Pathen in aumpi e, ama Pathen in ahuhhing e, ama Pathen in chan ding ahi mapui e, ama Pathen chun a insung u hi avekol in, amani kikal a inchen louchen asemna Pathen phattheiboh achansah e, ati theina dinga mi khat beh ati theina dinga chu tunin nang le kei mopohna ahi ti chu kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun tunin kei jeh ahi ti pa thupi mama jengin, tunin i Pakai u Jesu Christa lei Bethlehem a ahung penna hin kei jeh a hung peng ahi, kei jeh ahi tia nalungthim nakhotna na, hinkho namanpi a, kum thah, lha thah a jong Pathen mapuihoina nachanna dingin, tunin topic iseinau le ikihoulimnauva athu ngai jouse, eiho jouse a ding Pathen in eiho jouse ding houlimpina le Pathen phattheiboh channa eichansah tahen. Keima taochenna nei kate. Kavangpha uve Pakai. Date 24 nilhah a pat in, o, nathutheng te ho kahin simphong uvin, Pathen nalungsetna neichan uvin, keima nacha olhingna nasam kahi bouve. Hijongle Pathen neimapui jin Pakai, tuni chan geiyin, He Pa, nang nathute ho achaina lhah chan geiya kibang thei ding le mipite ho namat angai thei dinga namat neikoipeh jeh a, kaphat te ho jouse chai thei a, pumkha thei a, khom tah jeh in nangma thangvahna kahin pe e. Ka Pathen, midang banga chihna le thepna nei jong kahipon, thu jong angaina chan a hi, o, seithei jong kahipoi. Hijongle nahinna thute ho nangman neikhumpi dungjuiya chu, o, neihetsah dungjuiya chu, hin sei a, o, nalhagao umpina vanga ichan ding mapui a nangma nahi jeh in, choiatna le loupina le thangvahna nangma kape e Pakai. O, kathusei a kona hin, o, sermon sagi chan gei kahung kibang khom uvin, hilai lah hin, o, ka insung mite, ka houbung mipite, mi khat mi ni beh in, o, lhagao lama kalsonpina neija, kihetchetna joh a nei uva, nangma hin nei Bethlehem a kei jeh a nahung pen ahi ti akisam joh thei uva, nathuteu hetthem theina kanei uva, hiche pa kona hi nangma toh kiguijopna hi, o, pilhinna joh a kamasot theina diuvin, Pathen nathu jouse phatthei nangma neibohpeh uva, angai ho jouse tun ogin in kichai jongle, amutna ja kona nangman houlimpi inlang, hiti chun Pakai nangman nadin joh peh a, ka houbung mipite ho jouse hi nangman, o, kin anona jong hin ko kaman khom thei lou diu, kaman khom theina phat u kihou ding phat pha neipeh uva, neisempeh uvin lang, hichun Pathen nangman kaumna cheh uva nalhagao khat cheh nangman neiumpi jo uvin tia, tuni lhah a nahinna thuteu kihoulimnau jopha kajo uva, chai thei a khom tah jeh in, choiatna le loupina nangma hung chang tan tia, thucheng hijat chu chonse le thina kanung lai uva, thisan man loi chodoh uva, Nazareth Jesu mina katao u ahi. Amen. Kipa umin, anom mama jingin, hichun eichunga kanu ahin, chule ka u te ho insunga kipa thu kahin seina tuntuna, houbung mipite chunga kipa thu kahin seijin, neh le chah tui tahtah in sempeh a, mess ho.